afsakið þannig að úr varð fjölhestaðasta stóðrétt haustsins hér á landi. Jæja, þá verður ekki undan því vikist að fara í göngur. Húnvetningar hafa sett hér undir mig hest. Nú ég búinn að leggja á. Og nú ekki eftir neinu að bíða. Ég ætla að ríða hér inn á heiðarlönd þeirra í Víðidalnum og smala hrossum. Það var stórkostleg stemning í fjallasanum dagmál þar sem hrossin hafa notið frelsisins í allt sumar. Engu að síður voru þau heimfús við það sem að brátt gengur vetur í garð. Smalamennskan gekk því vel, þannig að reksturinn var komið niður í dal nómbil. Jæja, þetta tók ekki langa stund. Við erum komið hér niður í Víðidalinn. Já, með umfabil 1000 hross mér sagt og þeir ljú ekki hér í Húnavatnssýslunni. Nú, þeir búa vel í Víðidalnum. Þeir eru ekki með fjall kóng, þeir eru með fjall drottningu. Sumum fannst þetta ofalega skrítið. Þeir voru ekkit vanir því að kona væri að stjórna þeim svona. En þetta, þeir eru orðnir mjög sáttir núna. Ég held að það sé alveg frábært að skipta yfir að fá konu sem að stjórnar okkur. Síðasta víð eitthvað fallið? Já. Já. Og það voru ekki dónalega móttökurnar þegar niður í dalinn var komið því ábúendur á Kolugili buðu öllum gangnamönnum og gestum heim í kaffi, liðlega 100 manns. Mér finnst afskaplega skemmtilegt að geta tekið á móti gangnamönnum og ég geri það eins og ég mögulega get bæði í fjársmölun og stóðréttarsmölun. Þá var bara eftir að reka stóðið niður dalinn í Næturhólf við dæli en þar beið Guðni Ágústsson landbúnaðarráðherra. Þetta stór skemmtilegt, bæði eru hrossin og falleg og hann helund á sumri og mörg gæðingsefni og svo er hér lífsglatt fólk sem er gáðan tilverunni. Daginn eftir var síðan réttað í Víðidalstungur rétt. Ja, við reynum bara að ganga þetta í sundur að nánast engu og við pössum það að það sé ekki flogist á því hrossin. Það er algjör óþarfi. Raunverulega. Ég gefa til að vera komin ofan í dýragýr. Já, unnar.